July ni kwa Saint Augustine Shaurong le ahoy le na Marta na amasabika Saint Augustine Shaurong min apumi Krifa unaw nandilak Happy Feast Day tia RVA hakha in nankut kan intlay na Saint Augustine Shaurong le ahoy le na chu China tuluk ram a Jisu Kri anzum ruang a nun nak apemi Marta mithyang hlim zale pakul na ansi Saint Augustine Shaurong chu thong khajasari somli kumrukum a China ram ki jaw mun a achuak amasa a king ram uktu pol I ralka pakhat ase nikhat a Catholic langboy John Gabriel Torin Dufressis kha thongtla in a umtik a chu siang boy pa kilving kha tuan vau angai Tlangboy pa I zum nak dai nak le Jisu Kri cha I zum tlak asina kha amu tek a alung a thleng I Catholic zum nak a alut tipil nak a ing I Augustine ti mi min kha alak anhu a tlangboy pakhat a ahong chang ve I China tuluk mi Catholic tlangboy masabik na lak a pakhat asive Jisu Kri thong tha kha aphuan zungzal harsat nak le Zaitluk I ti anong mi chan na man a alung arak thum lo thong khazariat kum hlei nga kum a shrem nak a ing thong an thak I azum nak a hlot du lo ruang a Marta si nak in a thi Saint Augustine Shaurong le a hoi kom le na chu zale pakul an si China Catholic Krifa somriat pasari missionary ramdang mi somthum pathum chunha lak a tlangboy sister catechist miso so nu lapa lau thau mi ngaksia kumkwa in upa kum som sari tiang andak itel China ram a Kri zum tu pol chu kum tampi chung shem nak kha anrak tong anzum nak kha hlot ding in anrak fial na a hlodu lo mi kha thong andak thak na shem nak tampi anrak ing a hlei che in Boxer rebellion lay a mi tampi chu an thi asina in an ni pol ni chun Kri chu kan hlo khau lo tia an zup nak a khan an rak mun I an nun nak kha an rak pek pop chom pol thu ni October ni khat kum thong ni kum a China Marta zale pakul na chu mithyang sinak arak pek na Saint Augustine Shaurong le ahoy len ha nun nak ni zaida akan chon piak du ti asia chun Kri kan zup nak a fekte in umding harsat chan a pathian kha ibau chanding Jisu Kri thong thabia kha ral tha ngai in chimphuan ding kan nun nak in Kri kha du deu ding an nun nak chu Kri cha a nun nak pek hi dot nak sang biak asi ti kha fiang te in an langtar